Ɛ nɛr mal wëë kä yɛ mi cia bak mal dee lar wëë ci lɔcdä tɛth. Ɛn dämandun Yɛɛr, cɛ ben diɛw jɛ cɛ tek ni da̱r ɔ kan ben kä live inɔnɔ. Cɛ ɛn la busy kɛ some activity ti latä inɔ. Dee lar wëë ci lɔcdä tɛth ki welcome my viewers ni diaal a nyin ka guic, bia kɛ mal. Ta̱a̱ thi̱n bä kä guic bä kä social media kä ti lɛr rɔɔdiɛn inɔ. Cɛ bɛ raar walɛ kɛ cäŋ mi luni cäŋ Kuɔth, cäŋ kä 31. La guut pay 8 ruɔ̱n 2025. Inɔnɔ go̱o̱r ɣöö tëë mi bä bɛ lat yɛ kɛ tin lan ka lat. La riɛt com ni tin com kɔr ɣöö kɛ kɛn ta̱a̱ dee kɔr gaŋ yɛ gua̱n tɛ̈ran. Inɔ. Ani lar yɛ mal gua̱thnikun diaal ta̱a̱ yɛ thi̱n according to your time. Inɔ. Ɛn mɛn dee ruac kɛ jɛ walɛ kɛ agenda ni da̱ŋ rɛw. Agenda nhiam. Bä ruac kɛ duut mi yɔal Par Kuɔl. Agenda rɛwdɛ, bä ruac kɛ kui̱, bä com lat kɛ kui̱ wi̱i̱n tin te ko̱r thi̱n täm, especially Fangak kɛnɛ Luŋ Cuk County. Inɔ. Mɛn dee lat ɔ kui̱ Par Kuɔl, ɣöö canɛ ŋa̱c kiɛ canɛ liŋ kä social media ni ɣöö wut yɔal Par Kuɔl ci maktab ni mëë dan ëë rial kɛ maktab IO. Ca jur ɛ lo̱k ɛ wut mi cɔal Salva Kiir Mayardit ni gua̱a̱th mi ci wä. Ca jur maktab ɛ lo̱k cɛ jɔɔc ca tuk ɛ maktab. Cɛ thil gua̱a̱th mi duɔl ɛ thi̱n. Inɔ. Mɛn kualɛ wä thi̱n la kualɛ lat la com kɛ ɣän la ɣän ruac kɛ com ni. Ɛn breaking news ca thop inɔ. Tëëkɛ nɛy ti la nɛy Par Kuɔl ti ruac ti lat ɛn ɣöö kueth kä nɛy ti la jiay ɣöö kä kueth kä nɛy tin te kɔr wut mi cɔal Oyet. Inɔ. Kɛn dee nhɔk ni Par Kuɔl kä Oyet. Ɛ jɛn go̱o̱r ɣöö bä repeat kɛ video i̱ ci wä mi ŋuɔk kɛ video ni mɛ kualɛ guɔ̱ɔ̱r wal mɛ. Cä ruac kɛ jɛn wut kɛ duŋ wut mi yɔal Par Kuɔl yɔa gua̱a̱t tɔt bak kɛ comparison dee kɛn ɣöö kua compare kɛn Oyet. Mɛn dee Oyet leny Par Kuɔl. So cä ŋɔak diaal cä kɛ lat ti lat nuɔɔrä tin la nɛy ti leny thuɔ̱k. Inɔ. Yɛn nɛy la nɛy Par Kuɔl ɔ kueth thɔɔk kä lat ti jiäk ji̱ social media ci ɣöö dɔ̱k guiy yɛn ɛ kualɛ lo̱k ni nuɔɔrä kɛ i̱ kɛ wut mi wut kä Jubɛ ki dee cɔl raan Equatoria. Inɔ. Ɛn ala yɛn Par Kuɔl ci nuɔɔr kä Par Kuɔl ci raan IO. Ŋa̱c jɛ gɔaa. Par Kuɔl raan government. Inɔnɔ a wä lɔcdun a gɔaa Par Kuɔl raan government mi ca kulɛ mäthilo la raan IO. Koth Par Kuɔl mëë dan mëë raan IO dee te kel ji̱ IO. Par Kuɔl dee yiɛn dee rɔ ja yian mi a käp kɛn bar rɔ dee rɔ bar dee wä te dɔɔr kel ji̱ IO. Koth ca dee la rɔ raan nyuur raan yian kɛ koth ca ŋa̱c ɛn ɔ kumɛ. Go̱r ɔ kua IO dissolve, go̱r ɔ bɛ nɛy tin la politician ki political figures ka IO bɛ kɛ destroy, bɛ IO bɛ kulɛ dak kɛ bɛ thil nɛy ti politician ti kuil ran. Inɔnɔ. Mëë dan dee Par Kuɔl dee rɔ bar, dee rɔ bar dɔɔr dee rɔ te kɛɛl kɛ dee te kɛɛl mi ci wi̱i̱ yɛt rɔ bar thin kä ci wut cɔal ŋa̱t, Gabriel, raan spokesperson diɛ tekɛ dɔɔr ni tɔ. Inɔ mi kɛn ŋa̱c in ɣöö go̱o̱r kɛ ba moc rik la raan rɔɔd a ti jɔk kä Jubɛ bi wä gua̱a̱th mi la gua̱a̱th mi te dec thin. Mëë dan dee Par Kuɔl dee rɔɔd bar. Instead of dee Par Kuɔl dee kulɛ nööŋ ram mi gua̱n tɛɛr mi cɔal Salva Kiir Mayardit di koc lɛ ben kuany jɛn. Ala question jɛn nɛ mɛn dee Par Kuɔl rɔɔd thiec kɛ jɛ. Ɛŋu dee nhɔk Par Kuɔl kä lo̱k Riɛk Macar mi kɛ uniform? Question ɔ wee yɛn ɛ la nɛ Par Kuɔl lar tɔ lo̱k ni nuɔ̱ɔ̱rä kɛ raan kä Jubɛ. Ɛŋu nhɔk Par Kuɔl ba lar ɛ Salva Kiir Mayardit ni Par Kuɔl i̱ ji̱ ram bi gua̱a̱r ɛ guɛl kɛ ɣöö ɛn ɣöö kuany jɛ gua̱a̱r Riɛk Macar ɣöö jɛn gua̱a̱r ram bi gua̱a̱r Salva Kiir guɛl. Ɛŋu wee kuany ni Par Kuɔl ɔ? Inɔ. Kä ɛŋu wee Salva Kiir Mayardit wee Par Kuɔl wee kuanyɔ kä SPLM IO kä ci party dɛ? Ŋu wee party mi nɔ dini wee kuany raan jɛn kä yiɛn ni guandɛ kan guandɛ kan a lo̱k ji̱ party kä. Kɛn tɔ̱tɔ̱ nyuɔth jɛ Par Kuɔl raan kum. Raan kum. But mëë dan ɛ lat kɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱r kɛ ci kɔn ciöör kä yɛ kɔn dho̱l tiɛn kä te kɔn kɛ ŋiɛth. Inɔ ŋiɛth ci kɔn bi lɛl ɛ la mi dunda ruac kɛ jɛ baaŋ mi bi na car kɛ jɛ bi ruac kä cäri. Ŋäc mɛ lat di kä ŋäc mɛ lat kɛ nɛy di kɔ̱kiɛn ɛn ɣöö ŋu. Inɔ. Mi ŋäc kɔn mɛ lät kɔn. Mi ŋäc kɔn mɛ lät kɔn. Cɛ dee gɔ̱a̱n ɣöö dee nɛ kɔn dee kuany Salva Kiir Mayardit. Mi ŋäc kɔn mɛ lät kɔn ci Salva Kiir thilɛ intervention kä ti lat kɛ IO kɛ separatist party ti ku compete kä kɛl la kɛ competitors kɛ opposite party. Kɛ mɛn lät kɛn kɛ different goal. Ku kɛ lɛ go̱r kɛl mi go̱r kɛn bi ram kɛl a ci bi ram kɛl ba loser. Kɛ nɔnɔ kɛ ji̱ tɛr. Dee gua̱n tɛ̈r dee ji̱ ben kueny raan mi bia directive kä ji̱. So nɔmɔ nyoth ni dee kuany ram mi gɔ̱ŋ gɔ̱ŋ mi ci direction bi wä lot bɛ kulɛ pa̱a̱th. Kä ram mɔ mi nhɔk ɣöö kuany jɛ ja̱a̱ŋ ɔ ɛŋu? Ram mɔ ŋu nhɔk mɔ kuany jɛ bi ram min te luaak bɛ köön kuenydɛ kä ɣöö ca SPLM-IO ca moc kɛ commander in chief mi cɔal a Par Kuɔl bi Riɛk Macar bɛ cu remain kä jail. Ɛŋu nhɔk ɣöö dee Riɛk Macar te yiëë ŋa̱t ɣöö mɔ kä Riɛk Macar ci yieen kɛn ji̱ IO. Thil duer ɛ duer kä IO mɔ kual yieen ɛ ji̱ IO. Yan yini kɛ ɣöö head kä SPLM-IO kɛ ɣöö ba SPLM-IO ba dissolve. Kɛn tɛmɛ a Par Kuɔl a kuany, has a Par Kuɔl mi a kuany la raan IO. Mɛ nakä na ŋu ci Par Kuɔl a lar. Köni ɛ kui̱n ɛ jɔc ca guäth thi̱n te IO thi̱n ca ka attack SSPDF kɛnɛ ji̱ Uganda. Inɔ. Ci kɛn guäth diaal ɛ te IO thi̱n ci kɛn ka attack. Thar Jubɛ guäth ni diaal la kɛn wä. Bi kɛn gua̱a̱m bi kɛn wä mak bikɛ ji̱kɛ bi kɛn kɛ dua̱c mac bikɛ yiëëth kɛ. Ci Par Kuɔl cɛ ŋu lar. Kä ci ŋa̱t ci ko̱r jiɛn nyɔk ci ko̱r ŋot ku continue ca gaat rɔ näk Fangak kä na gaat kä Nasir na gaat everywhere in Unity State go̱r kɛ gaat bä ɣöö rɛn nhial ci Par Kuɔl cɛ ŋu lar kä mëë dal Riɛk Macar la ruac. Mëë jɔc ɛ tëë raar. So kɛn tɔ̱tɔ̱ ku Par Kuɔl lim ni ɣöö kɔn lar la ba kɔn nhɔk nuɔ̱ɔ̱ri bɛ mi lar kulɛ lar kä mi kɛn ɛ lat ku campaign de la ŋu. Par Kuɔl raan SPLM IG mi ca kulɛ symbolize ni raan SPLM IO ko ba ji̱ SPLM IO ba kulɛ da̱a̱k rɛw. Kiɛ nuɔ̱ɔ̱ri ba kulɛ da̱a̱k rɛw bɛ te ni ɛ Gat Macar kɛ ni ri jäl kɛɛl kɛ Par Kuɔl. Par Kuɔl ŋu kɛn ɛ ko̱o̱t tɛɛrɔ. Mi tëë Jubɛ mɛn tɛɛ kä Par Kuɔl ŋu pal jɛ ja̱a̱ŋ kä ca ji̱ SPLM IO diaal ca joc kä Jubɛ ŋu pal jɛ mɔ kɛ nɛɛkɛ. So question tɔ̱tɔ̱ go̱o̱rɛ jɛ biar thiee kɛ gɔaa yɛn ila nɛ Par Kuɔl. Ɛnɔ. Cua na naŋ kä kumɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cia ŋäc. Mi ŋäc raan ɛn ɣöö Par Kuɔl. Mi diw raan ni wen Par Kuɔl raan IO kä ŋäc ni tamɛ kä ŋäc ni kä ti lɛr rɔɔdiɛn kä ɣöö Par thiee rɔ kä ɣöö Par Kuɔl ŋu tëë kä Jubɛ mɔ kä nak ji̱ IO ni ciaŋ juɔc kɛ. Ɛŋu ca joc? Why is safe? Ɛŋu gɔaa mɔ nyuurɛ gɔaa? Bi rɔ thiec jɛ nɔmɔ. Thiec ni kɛ kä Par Kuɔl mi raan IO ŋu ka̱n kuany ji̱ IO wee kuany wee nööŋ Kiir kuël ben la̱r ji̱ IO ram mɛ cɛ kuny yɛ la raandun. Inɔ. Kɛn tɔ̱tɔ̱ go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ni wä banɛ rɔ thiec kɛ kɛ. Mi ku kɔn wä kä Oyet, Oyet ɛ jɔr. SPLM IO ci duŋ ram kɛl, ɛ duŋ everybody. Ɛ duŋdan kɔn ni ruac ti. Ɛn raan mi la raan SPLM IO ɛ duŋdɛ. Inɔ mi ci Riɛk Macar dhil te guay wä thi̱n kä ti kɛ ability dee te thi̱n. La commander in chief de. But dee te thi̱n kɛ tit ji̱ IO. Ci dee ben thi̱n kä ruaadu. Kä ca dee nööŋ ja̱ŋ. Dee kuany ji̱ IO ɛn wä ram mɛ ba ram mi bi nɛy la̱t kä kɛn mɛ nɛn. Ka agreement in ca la̱t. Inɔ. SPLM IO ɛ duŋdan mëëdan mɛn ja̱a̱ŋ cɛ mëë cä la̱t yɛ kä video nhiam ɛ duŋdan kɔn diaal. But mɛn ku ja̱a̱ŋ mɛn bi ja̱a̱ŋ kulɛ woc kä SPLM IO ɛn tamɛ ɣöö kɔn pɛl ja̱a̱ŋ ben ɛn kɛ mëë kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö ci SPLM IO cɛ tekɛ lose kɛn diaal ci kɛn guiy dɔ̱c ci SPLM IO cɛ ca loser ci kɛn diaal ci rɔ̱diɛn riɛt kui̱diɛn. Ci kɛn diaal rɔ̱diɛn tiap kä kumɛ go̱o̱r kɔn ɣöö banɛ riɛt kɔn ja̱a̱ŋ banɛ ria̱ŋ kɛ kɛ banɛ ria̱ŋ kɛ nyiŋ kɛ banɛ ba bi gaat kɔn bi kɛn gua̱a̱rdan nyɔk guɛl bi kɔn kɛ lath kä kumɛ bi raan gat a lɛth gua̱a̱rdɛ. Inɔ la tribalist government kiɛ dynastic time kä kɔn. Ci ja̱a̱ŋ diaal ci rɔ̱diɛn tiath ci rɔ̱diɛn woc nɛy tëë te kä SPLM IO ca ŋa̱c ɛn ɣöö ci political issue ɛ tribalism. Ci ja̱a̱ŋ wä kui̱diɛn. But ci ji̱ Equatoria ci duɔth kɔn kɛɛl ci tɛ̈t ci tha̱a̱ŋdiɛn ti tɔt ka thi̱n ci wut diaal la ruacni, la ruac la raan SPLM IO mɛn tɛ̈. But ci ja̱a̱ŋ diaal ci rɔ̱diɛn ri̱t. Inɔ. Mi nyuɔ̱th ɣöö walɛ mi ci raan mi ram raan kuec Jubɛ cɛ ben cɛ rɔɔdɛ mat kɛ nuäärä kɛɛl kɛ ɣöö na̱k nɛɛkiɛn bä cikɛ agree kɛ ɣöö banɛ ko̱o̱t tɛɛr. Kä jɛ ram, the right person la deputy kä SPLM IO kiɛ deputy Gat Macar. Ca dee jiök mɛ ji̱n jɔrɔ wer piny. Ba la̱th ni nuäär. No. Cɛ lɛt kɛ ɣöö nɛmɛ party ɛ ŋa̱tdɛ ɛ nyɔk bä ɛn goal ɛn ku kɔn achieve the same goal. Ram mi luäk kɔn mi bä ben yiëëth kɛ wut mi al Salva Kiir Mayardit cɛ dee mɛn ram mi jiɛɛk kɔn. So daa raandan ala mɛn go̱o̱r kɛ wut i̱ cal wä yɛt go̱o̱r ni wä ba Riɛk Macar ba rescue. Kɛ ca ŋa̱c ɛn ɣöö ca bi luäŋ kɛ dialogue ci nɛy diaal ci ruac thi̱n mɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kuac kui̱c kɔn gua̱a̱r Riɛk Macar mɛn tɛmɛ ruac kɔn. Ca ŋäc ɣöö ja tëëkɛ ca ŋäc ɣöö tëëdi. Kɛ nɔnɔ ci Oyet rɔ rial kä kɛ kɔn a nuäär ti nhɔk bi nɛmɛ bi kɛn a lafret bi nɛy rɔ mat kɛ White Army bi na dhil yiëëth kɛ ko̱r mi di̱i̱t bi gua̱a̱r Riɛk Macar bɛ päl. Mi ja thi̱n a puc. Inɔ. Kön ko̱r a ku Oyet la tɛɛrɛ jɛn bi mal kul nööŋɔ i̱ ben zoc ci na cup i̱ Jubɛ bi jɔɔc bɛ bɛc kä dic. Bi nɛy ti kok duɔɔr thi̱n bikɛ luɛɛŋ bi kɛn ŋa̱c inɔ bi ŋɔaŋ dee duɔɔr ben la ŋa̱t bi ji̱ mal kɛ bä bikɛ ruɔp kɛ ŋa̱c jɛ li̱w naan i̱ ciaŋ. Inɔ ba kä puc Ɛ nɛy di kɔ̱kiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä ɣöö mɛ li̱w naan i̱ ciaŋ i̱ thil mi luäŋ yɛn ɛŋu bɛ Africa Union bɛ päl bi ŋa̱t ɛ lɛl. But mi i̱ du nath nyuur kɛ nyuur nyuur kɛ pa̱a̱r kuɔl thilɛ mal dee ben. Mɛ bikɛ thuk ɛ lia̱a̱ mɛni jɛn pa̱a̱r dee na dɔŋ ni kɛ lia̱a̱ dɔɔr nɔɔnɔ. Thilɛ mal dee ben kä thilɛ election dee la̱t. Election kɛn mal ba kulɛ jek kɛn ko̱r i̱ ci kul tuɔɔk ɛn ta̱m mi ca lɛl ɛ wut i̱ cɔal i̱ Wi̱i̱ Yɛt. Inɔnɔ. Kön a go̱r ɣöö bɛ wä ka attention dun yɛn Nuäär diaal ɛn ɣöö wut mi cɔal i̱ Par Kuɔl ram mi ci rɔɔdɛ kulɛ rial kɛ la i̱ kumɛ moc kɛ yio̱w kɛ gek. Bɛ Nuäär kulɛ ben confuse kɛ ɣöö ca ŋa̱c ɛn ɣöö Nuäär go̱r kɛn ɣöö mi̱i̱r kɛ woc kärɛ kɔr ja̱a̱ni. Ba kul nööŋ la IO bä ŋut dee IO rɛw ka SPLM-IG kɛl. Salva Kiir thilɛ party ni da̱ŋ rɛw tɛ ti rɔ da̱k ji̱ SPLM-IG. I̱ tëëkɛ nɛ wut mi yal ŋa̱t di kɛ nɛ Kuɔl Manyaŋ nɛ ŋu kɛn diaal tekɛ gua̱a̱k kɛl kɛn ja̱a̱k. Yɔ mi raan dueer ala kɛn kɛm ni ba yɛn ba la oxygen bi party duɔth la kɛl. Ka SPLM-IO da̱ŋ rɛw. So Par Kuɔl mi lo̱k ɔ mɛt rɔ gatdi. Bɛ jɔɔc ni ɣöö raan government. Ɛ cäŋ ca jiäk kɛɛl kɛ kum bä ca dee päl. Dee näk kɛ näk dee näk nɛy ti la ja̱a̱k. Ti näk kɔn kɛ ja̱a̱ŋ kɛɛl. Inɔnɔ. Ɛ Par Kuɔl ci raan SPLM-IO. So wut mi cɔal Wi̱i̱ Yɛt canɛ guɔ̱ɔ̱r kä jɛn Deputy Gat Machar nyɔk mɛn lätdɛ gɔaa kɛ kɔn kä lätdɛ ni ɣöö bi na dhil yiëth kɛ ja̱a̱ŋ kä kɛn jek ɛn ɣöö cam kɛn resource nyin country kä resource ɛlɔ̱ŋ tekɛ kä Equatoria tekɛ kä Nuäär Free Bench or Nuäär land. Inɔnɔ. Ɛ nɔmɔ dee lat yɛ kui̱ Par Kuɔl kä ɣöö Par Kuɔl pal na kɔrɛ ca ja̱ŋ. Inɔ. Ɛ mɛn dɔ̱diɛn dee nyɔk ɛ lat ɛ ɣöö kɔn Nuäärä canɛ nɛn. Ala ja̱ŋ thilɛ luɔt ci mëë la na lät yɛn ɣöö ja̱a̱ŋ kɛ mi̱eth. Inɔ. Ɛ ja̱a̱ŋ kɛ mi̱eth kä ja̱ŋ kui̱c ɛmɛn diaal riɛk. Ɛn tɛmɛ mi ɛn thiec yɛ kä ɣöö kä dör South Sudan ti jɛn 614. Ɛ dör ɛn diɛn ku compete kɛ mi̱eth ɔ. Thilɛ dör dee jek ni ja̱a̱ŋ ku na compete kɛ ɣöö ŋak la mi̱th ɛlɔ̱ŋ ruëth kɛ cak mɛ mëë nɛy rɛw cikɛ li̱w ti ŋuɛ̈ni ti tiɛɛni. Kɛ thiɔl. Inɔ. Nɛy dee ɛn tɔ̱tɔ̱ ala game kɛ ɣöö game lat jɛ la favorite thing kä culture. Lat kɛn ɛn ɣöö culture ɛn ɣöö mi̱th na ɛlɔ̱ŋ. So nɛy tɔ̱ kɛ mi̱eth. Very shameful game ca dee lat ram mi ŋäc ŋɔak ɛn ɣöö bi wä rɛɛt kɛ cak ji̱ ram mi di̱i̱t bi maak kɛ cak bi rɛɛt bi li̱w ba i̱ kony ba liat ba announce bä kä social media ɛn ɣöö ram mi ci li̱w kɛ rɛɛt cak. So nɔmɔ bɛ jɛ mɛn ci ku nyuur ca thur diɛ can kɛ nɛn kɔn diaal cär kɛ guɔ̱r ti ci tɔ̱ɔ̱c ji̱ da̱a̱c kɛ. Inɔ kä nɛy ti kɔn diaal kɛ nɛy ti bi li̱w ku ci jia̱ckiɛn ci kɛn raal a bikɛ rɛɛt kä kɛn cak. Ca ŋäc ɣöö ku kɛn nyuɔ̱th kɔn ria̱ŋ kɛ ɣöö kɔn ti jäl kɔn gɔm gɔm li̱w kɔn kɛ buɔth wä nakä mi rɛ̈ɛ̈ nakä thiɔl kä ŋa̱t li̱w nakä puɔ̱ny thiaal kɛ ɣöö kɛn cak. Jiɛk ni kɛ ɣöö kɔk ti cäŋ te ni ji̱n yaŋ kɛl bɛ rɔɔdɛ kuay kɛ ɣöö ci kɔk. Duundɛ wee yäŋ thil i̱ lat bi wä jiɛk kuäär bɛ muɔc yɛ waak nɛmɛ kɔk ɛn ba i̱ ka̱m yio̱w bi wä kɔk ɛ duɔ̱ɔ̱r. Ci ya̱a̱n bi rɛ kɔk bi ya̱a̱n bɛ rɔɔdɛ dieth kɛ ɣöö thim mi naŋ. Inɔ. Kä kɔk i̱ ɣɔk kɛ yio̱w ti kɛn ni kɛ baaŋ ti kɛn lat. Ci pur kɛ ci lɛl kɛ di wi̱i̱ ka̱n gua̱n kɛ bɛŋ kä kum bi wee wa kɔk ɣɔk ba i̱ ka̱m yio̱w bi rɔw kɛ luak bi luaak di wee ja̱ lat kɛ bi rɔw kɛ ɣɔk bi nyuur. Kä nɛy di nhɔk ta̱a̱ wec. So nɔmɔ cɛ kɛ nöŋ riaŋ kä resource South Sudan ku kɔn lɛ tɛr kä ti. Rɛɛ naan kɛ thiöl. Inɔnɔ kä nɛy ti a li̱w ni thil ni mi dee raan cam dee kulɛ cop kä dee lɛ gaŋ ni thiɔl. Thil ni mɛn kulɛ gaŋ yey ku. Li̱w tha̱a̱ŋ nath ni kɛ buath la nak na li̱w na ba raan kuny kɛ buɔth. Nɔmɔ kɛl mi dee kɔn guic ɛ gɔaa. Ɛn ɣöö ja̱a̱ŋ cikɛ resource country kɛn lɛl a nyiŋkiɛn kä ja̱a̱ŋ kui̱c kɛn mɛ lät kɛn. Ɛn ɣöö bɛ tëëdi jɛn kula ŋɛɛr ɣä mi cɛ mɛ SPLM-IO rɔ jiɛc ɛn tamɛ cɛ wi̱cdiɛn cɛ ca very shocking duɔ̱ɔ̱r kɛn dɔ̱ SPLM-IO cɛ disappear already cɛ thil. Ci ku dɔ̱ŋ White Army cɛ kɛl wä na yiëth ɛ run da̱ŋ rɛw bɛ köö ɣa̱l bi kɛn ŋɔaŋ ko̱r bikɛ nyuur. Bi kɔn cu tekɛ ɣöö kä control South Sudan. Bi kɔn cieŋ ni jiɛk lät kɔn bi kɔn yu lat corruption kɛn ciaŋ jiɛk. Kɛ kɛn ti ku ram gatda nööŋ bɛ bi lɛl la ŋa̱tdɛ bi kum bɛ ya kum gal Salva Kiir Mayardit. Inɔ. Mɛn dɔ̱diɛn dee lat kɛ kui̱ wut mi yal Ezekiel Lol Gatkuoth, Lol Gatkuoth ruac ɛlɔ̱ŋ kä ta̱a̱n go̱nyɛ jɛ kɛ ɣöö dee nuɔ̱ɔ̱r dee kɛ ti jiɛk dee kɛn kɛ jiɛk gɔnyɛ nuɔ̱ɔ̱r ɛlɔ̱ŋ. Inɔ. But let me tell you, my brother. Ala mɛ läti bɛ rɔɔn ap bɛ ben kä ji̱ bɛ inyɔ jek. Ji̱n mëëdan ɛ jɛn ala mɛn nyuuth thil luɔt kä do̱ lɔ̱ŋ kä nɛy diaal tɔ̱ ɣöö ji̱n käm riɛk ma ca raan ni jiɛ kɔɔk ca i̱ dee näk kɛn ja̱a̱ŋ tɔ̱. Kɛ ɣöö mëëdan kɛn yɛn nɛy ti ca yieen ti dee näk Salva Kiir Mayardit kɛ yieen bec bec. But mëë jɔc ɛ ŋäc riɛk ɛ mi ɛ kɛn raar kä ca yieen kɛ duundɛ. Kä ɣöö kɛ yɛn ɛ tɛɛr nuäär kɛ jɛ kɛɛl ci duundɛ kä rɔaadɛ. Kä ɣöö yɛn gaat nuäär ɛ tɛɛr nuäär. Ci riɛk cɛ bi ruac kä ɣöö mi ca nɛy ti lony thilɛ mal. La riɛri kä nɔmɔ jɛn ɛ kual loc yɛ. Kɛ cu kula threaten kä kumɛ South Sudan kä ŋa̱c a ɣöö ŋot ɛ bumɛ dee cop kä Juba. Ɛ jɛn threaten ɛ mëë kui̱ yɛ la ka̱m raar kä threaten bee ŋa ɛ Riɛk kui̱ la lar ɔ kɛ thokdɛ Riɛk Macar. Ɛ walɛ mi ca Riɛk ben yiɛn kä bi kulɛ nyɔk ni ɛ gɛk luaak la guiy jɛ mɛ la di gɔaa kä mëëdan cɛ luäk ɛ ka̱m raar. So jɔɔc irun ba inyɔ ka̱p. Bi te luaak kä bɛ te raar. Kɛ mi lät kɛ liw ca wee mi lät duɔl a loc ni kä ji̱. Inɔnɔ. Bɛ tuɔɔk nɔmɔ mɛn dɔ̱diɛn ɣöö mɛn cieŋ yɛn Jubɛ ɛ lia̱a̱. Cua car dɔ̱ cam yɛn ɛ yio̱w ja̱a̱n dɔ̱ kä bee bɛ kɛn cia wä pay bak ja̱a̱m wa puɔ̱t wa joc ɛ wä ko̱r ɛ wä ŋa̱c ci ko̱r jiɛɛk kä thilɛ mi lua̱ŋ yɛn ci mɛ go̱o̱r ɣöö ba duundun ŋa̱c ɛ. So bɛ jɔɔc ɛ gɔaan ɣöö bikɛ yɛn näk. Bikɛ nɛy diaal ya näk kä front line bi kɛn kɛ col kɛ yɛ. Inɔnɔ. Nɔmɔ tiɛt jɛ gɔaa ɛn tämɛ la lat kɛ yɛ dɔl yɛn a yɛn dɔ̱ lat kɛ ni baŋ. Liŋ wa ruac baaŋ te nɛmɛ nɛn but kɛ nɛy ti ruac kɛ kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ nɛy ti pɛl ti ci ja̱ŋ state ti guic tin lɛ rɔ social media ti ŋäc politic ɛn ɣöö politic la rɔ ya riit ɛdi. Ala politic ɛ game cueeri. Inɔ kɛ tha̱a̱ŋ gua̱th ni duun ɣöö cueeri pɛl pɛl dɛk dɛ piny. Thia̱kɛ lɔ̱ŋ näk di̱i̱k ɛ rɔ. La ciɛ kɛn in kɔn te kɛɛl mëëdan. Nɔmɔ tiɛt ɛ gɔaa politic ala political friend. Cɛ cɛ kɛ friendship mi jek ɛ duɔɔp dɔ̱diɛn ki kɛ bi lɛ relationship. Dee kɛ piny tɛkɛ dee riɛk mi diɛɛl kɛ jiɛɛk so bɛ jɔɔc bi ji̱ kɛ bikɛ ro̱diɛn näk by themselves. Nɔmɔ nyoth jɛ yɛn tämɛ te yɛn mathɔkɛ. Inɔn mi ja̱a̱ŋ mi cikɛ mi bɛ jek bɛ dhil tuɔɔk ni wä bɛ cop kä yɛ. Ni nakä Jubɛ ti nakä ti ca guäthkiɛn jek ti tuɔp tuɔɔk ti. Cua car dɔ̱ ti mi lo̱k ni ɣä ja̱a̱ŋ nakä ni kɛ ɣä nuɔɔrä kua publish reduced by any mean. So mɛni yɛn bä kɛ ɣä yɛn nuɔɔrä bia riɛk dhil face but in ta̱mɛ kɛ ɣä kɛ yɛn tool. Kua use kam lɛɛr la̱t kɛ nakä nuɔɔrä kɛ yɛmɛ. Cɛ mɛ yɛ ko̱r ni ɣä lo̱ŋ cio̱k ko̱r lo̱ŋ cio̱k mɛ la̱t ji̱n. Inɔnɔ. But cɛ kulɛ gɔaa ko̱ ci nɛɛku ci kɛn face. Inɔ. Mɛn dee ku ben kä agenda rɛwdɛ kɛ kui̱ wi̱i̱n da̱ŋ rɛw tin nyieeny. Ala yɛn ji̱ Loŋ Cuk. Yɛn Gaa-jaak ti kɔ̱kiɛn. Wuni luaŋni ji̱ Loŋ Cuk kä Gaa-jaak. Canɛ ko̱r ɛmɔ canɛ tɛr kɛ nɛy wä yɛt. Ki gaat Nuɔɔrä ŋuan kɛ ji̱ Equatoria. Canɛ tɛr kɛ Yɔm. Ji̱ Yɔm kä ca yak ti yɛn nyuur yɛn ci yɛn ca̱a̱ny ti ci waw nyuur kä ti ci yɛn ja̱a̱n nyuur kä tin tekä ŋa̱t kä Makuei. Kɛ guamɔ kɛ liw kɛl. Go̱o̱rɛ jɛ bi nɛy tin ŋäc ŋɔak ti la wun ti la raan wä bi ko̱r tɛr. Bi wä mi ti̱i̱ kɛ mac bi wä bi naaw luäk ko̱r banɛ Yɔm banɛ ka̱m raar kä ja̱ŋ. Inɔ. Ala ja̱a̱ŋ tekɛ mac wut mi jɔɔc ca Yɔm luäŋ ka̱m raar canɛ luäŋ kɔn Gaa-jaak ja̱a̱ŋ tekɛ mac wut ti tekɛ math kä bɛ ŋɔam bikɛ rɔ kuël kɛ rɔ bikɛ jiɛɛn kɛ bi kɛn ŋa̱c gua̱a̱ tekɛ thi̱n ɔ jic puɔ̱ɔ̱r. Cäŋ bɛ wä bɛ la bɛ di̱t. Thia̱kɛ lɔ̱ŋ dee ŋa̱ŋni kɛ kui̱ buny dee juɔc wä buɔ̱ny dee buɔ̱ny mɛckiɛn käp dee pa̱nykiɛn naŋ ro̱o̱liɛn kui̱c mi dee mɛc duɔth kɛ buɔ̱ny. Inɔ. Nɔmɔ ti thi̱n. Mɛn dɔ̱diɛn dee lat nɛy tin tekɛ Fangak. Ɣöö cia mi gɔaa cia lat. Dee moc congratulation both of you ji̱ Loŋ Cuk ci mi gɔaa lat kä ji̱ Fangak cia mi gɔaa lat. Ala nɛy ti cia käp. Nɛy ti cia käp white people tin cia käp kɛɛl kɛ kɛn tɛɛt kɛ ja̱a̱ŋ. Tɛɛt mëëdan cia mëë ci kɛn lat cia ŋa̱c. Cikɛ Nuɔɔrä näk cikɛ cuɔ̱ŋ wi̱i̱ Nuɔɔrä yɛth kɛn kɛ biɛth gaat Nuɔɔrä. Ci kɛn kɛ jakä social media kɛn kɛ näk kɛn diaal thil ram mi kɛn ɛ päl. So the same to yɛn bä. Both of you, White Army yɛn ɛ kɛ ji̱ IO. So thil ram päl. Ɛ juɔr bo̱r. Cɛn tɛ̈ dee wä cak ri̱t kɛ ja̱a̱ŋ. Cia dee cak nhök ni ɣöö ram i̱ ruac naakɛ. Kɛ ɣöö mëë ci kɛn a lat mi jiääk nɛy tëë kɔn tëë näk kɛn tëë cuŋ kɛn wi̱i̱diɛn cɔk kɛn kɛ tha̱a̱ŋdiɛn jiääk ɛ tëk dee kɛn nɛy tëë tëk dee kɛn a päl mi ɛ ko̱r kumɛ. Ba lat kɛn i̱ nyaak kä ɣöö population a kua reduce thil ram ba päl mɛni nɔmɔ bä banɛ lat. Kɛ ɣöö nɛy ria kɛp ti mi yɛn ɣöö päl bi ɣöö luny jɔɔl a ji̱ ko̱r nyɔk. Bi yɛ ben a tɛk naakɛ kɛn diaal mɛni kɛn liŋ li̱n bo̱r kɛ ɣöö mɛ wä kɛn go̱r gua̱a̱k ko̱r ɔ kɛ nɛy ria jur. Nhɔk kɛn ɛmɛ lat kɛ nɛy tɔ̱. Inɔnɔ. Ɛ la kɛn cieŋ kɛɛl ca bi kuɛn wi̱i̱ IO kɛ wä mak na IO kɛn nɛy ti bo̱o̱r tɔ̱ ba kuɛn wi̱i̱ Salva Kiir Mayardit kɛ wä jɛn wä kɔk mi kɛ nɛy ti bɛ la ɣöö bɛ la security mi dɔ̱ kam jɛ kɛ wä dee ben gaŋ wi̱c ɛn wä bi ben wä ko̱o̱r bi wä ni front line lät ɛ jɛn. Ba thiec kɛ jɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kä nɛy ti ya rial kɛ ca tiekdiɛn ca kɔak kɛ kuääriɛn. Kä wa näk kä front line kä bi kɛn yu ŋa̱c ɛn ɣöö ci kɛn ɛ ben face ɛn lia̱a̱ ci nɛy ti kɔ̱kiɛn i̱ kɛn ɛ ben ram lo̱k lia̱a̱. Bikɛ ro̱o̱diɛn luäk. So cuakɛ päl kä ta̱a̱ŋ dee guic. Cuakɛ päl kɛ ɣöö nɛmɛ ɛ ko̱r kä ko̱r mi naar päl thi̱n. Iruun mi wä kɛn yɛ wä jiäk ɛ nɛy tɔ̱ i̱ kɛn yɛ wä päl. Inɔ. Nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ bia luäk kä buɔ̱nydiɛn Nuäärä kɔ̱kiɛn kä ɣöö bia advice mi nɔmɔ mi ram nhɔk bɛ dhil thop. Thilɛ päl. Thilɛ päl. Thilɛ ɣöö Russia thilɛ köör mɛ wëë köör kɛ jɛ mɔ. Ŋɛɛ jɛ. Mɛ dee raan jiɛɛn kä Asia ni kä Europe. Wëë nyieny kɛ naan ni kä ŋa̱t i̱ köö ya moc yio̱w ram mi liŋ li̱th mɛ te wëë den development in di̱i̱t. Tekɛ köör bä kä ro̱o̱diɛn kɛn ji̱ Russia. Kɛ ɣöö tekɛ tɛɛrɛ kɛ naath. So cɛ tɛɛrɛ ɛn dee päl wëë yiëëth kɛ tɛɛr mi dɔ̱diɛn mi kui̱c ɛmɛ latkɛ mi latkɛ ni nepotism. Wut mi al Salva Kiir Mayardit kuɔn a la ɣöö nööŋ nɛy ti ŋäc ŋɔak kä bi kɛn nhɔk wäkɛ. So let them face what they did. Ɛn ɛ kɛ ɣöö cikɛ na näk baŋ köör ɛmɔ nɛy tɔ naŋ kɛ la nɛy ti ca equip well. Kä tekɛ skillful kä duec ma cikɛ nɛy ti ŋuan i̱ kɛn kɛ näk. Kɛn a moc bɔɔt. Ɛn ɛ cuakɛ päl. Naakɛ. Ɛ jɛn mi nɛɛkiɛn kɔ̱kiɛn te rɛc ɛmɔ tɔ̱. Bikɛ ro̱o̱diɛn war bikɛ loc ro̱o̱liɛn kä bi ram mi dɔ̱ɔ̱r dee jur ni wen mi dee ben bɛ liŋ ɛn ɣöö ca nɛ wäl te a kɛp ca näk kä kɔn cä bi ben. Bɛ rɔɔd luäk. Inɔ. Ɛ kɛ ɣöö wecdiɛn tëëkɛ parliament bi parliament bɛ ruac kɛ ɣöö ŋu naŋ gaat wa näk gua̱a̱rdiɛn mic kä ko̱ran kɔn ji̱ Russia ŋot ɛ kɛn ni ben kä kɛn ko̱r kɔn thuɔ̱k ɛ naath. Bikɛ ro̱o̱diɛn luäk bikɛ nyuur. Inɔ cu tɛɛr in ja̱a̱ŋ tɔ̱ cɛn dee cak ri̱t kɛ nɛy dee yɛn näk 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 ëëdan ëë kɛn näk nɛ kɔn dee na cuɔ̱ŋ wi̱i̱diɛn kä social media dee guic. Kɛ guic yɛ ci kɛn guic nɛ kɔn ciakɛ dee päl. Ɛ nɔmɔ dee la̱t yɛn ɣöö gua̱n tɛɛr. Ɛ raan mi cɛ jek ɛn ɣöö te yɛn kɛ tɛr rɛy cia cop kä ɣöö ci raan ɔ näk kä i̱ ŋa̱t lɛɛl. So cu jök. Kɛ ɣöö mi wi̱i̱ päl bɛ gui̱i̱dun ŋa̱r. Ɛ jɛn kul tekɛ ɣöö kukɛ la mɛk ni yɛn jay ɣöö kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ yɔw a na kɛ ba na päl. Ŋäc kɛn a ɣöö yɔw mi na lɛk jɔk bɛ loc gua̱a̱r mi te nyuur thi̱n cɛ kɔn a bi luk. Kɛn tɔ̱tɔ̱ go̱o̱rɛ jɛ bia la̱t mi ci yɛn dura jek strategy luk yɛn kɔr yɛn ci yɛn kɛ lɛl bia kɔr yɛn luk mɛ bia gua̱a̱r di̱i̱t bia jek bia mɛc bia kɛ jek kä kɛ kɛn dey. Inɔ pɛrɛ ɣöö mi a raan kɛ bäkɛ ta̱a̱ cikɛ na päl kɛ jɛ mɛ yɛn bä cia na päl bia näk bɛ thil ram mɛ cɛ bi wä luny ko̱o̱r. Kɛ ɣöö cɛ li̱w bi lɛ ben nɛy ti kɔ̱kiɛn niɛwni. Ɛ nɔmɔ jɛn dee lat yɛ mɔ walɛ kɛ video walɛ kä ɛn ni ci lɔcdä tɛɛth. Ɛ cɛ mɛn ŋäc yɛn ciötdä ban lɛ jiɛ kɛ video dɔ̱diɛn. Bye bye. Hello. Hello.